Salum Horasma dihita salutna Huria nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus nang songoni ama ina naposo namandohoti ibadah lewat channel YouTube HKBP Keramat Jati. Hami para halado ni huriata pasahaton selamat pesta Pentakosta paduaon ma dihita saluhutna. Topik ni ibadata ditopa marhite tondi ni debata. Andorang sata pembuka ibadata tarlumobi mahita martangyang di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji Tuhata marhite buku ende 108 ayat sada dohot 2. Mari hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Sian sion situani hinadenggan marsinondang debata. Saina rodo debata jaladang tagamon hohom ibana. Ai songonondo didok Jahoba. Usehonok kuma aek tu akka nama huas dot akka sunge tu nama hiang usehonok kuma tutu tondiku tu pinopar muna nuaeng jala pasu-pasuku tu pinopar musogot. Jahoba do debata jala ibana manundangi hita. Tambat ton hamuma akka pelean pestai sahat roh di akad tanduk nilanggatan. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, hudok hami mauliate tuho sian nasa rohan nami. Ala di paujak ho huriam di tanoon. Jala ala dohot hami di joho tusi. Sai suru maton di perbadia tu rohan nami. Asatung hupar hatopot hami ho hangoluan nami. Asalohot tuho hami marhite-hite haporsean nasitong. Jala asa toktong huhalason hami pasangapon guarmu. Na tarpuji roh di saleleng ni leleng na. Amin. Undul ma.
Tangihon ma patik ni debata sian Roma walu ayat 14:1-15. Marende mahita sian buku ende 100 sia ayat sada. Tangihon ma patik ni debata sian Roma walu ayat 14:1-15. Ainasa tinogihon ni tondi debata akaido anak ni debata aidang na dijalo hamu tondi ha toban asa mangulahi mabiar tondi ha anak kondo dijalo hamu mangasao nido panjota abba mandok ale amang ido saat na rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mau laon na hombar tupatikmi. Amin. Tabigima kor paduan suara Immanuel. Marende mahita sian buku ende 172 ayat
Tapuji ma Tuhata sian buku ende 172 ayat sada hot 2. Disaluhut hami halak pardosa alani ido umbain na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom jala huparhat topot hami tung na jot do hami manimbil sian akka dalanmu nabadiai songon biru-biru nalilu sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang di halomom roham hamatean ni akka pardosa alai hamubaon di roha dolomon ni roham asa mangulu sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalasion nami marhitep panghulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot ma asini roham di hami marhite-hite panindangion dohot hagogoon ni tondi porbadia asa tarapul situtu rohanami manjoho asa pantun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di goarmu nabadiai amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesahan ni dosa satokindo hutadikon ho alai papungu-pungu kumaho muse marhite-hite aka asini roha godang tagan di parpiar ni muruku hutabuni hondo bohiku satokin maradopon ho alai marhite-hite dengan basa saleleng ni leleng na asiaku ho ninna Jahoba si paluaho hasangapon ma di debata na di ginjang. Amin. Marende hita sian buku ende 440 ayat sada.
Tangihon ma hatani debata turpuk epistel di Pentakosta paduaon ima natar surat di Kolose sada ayat 15 saat 20. Ibana do suman ni debata naso taridai na parjolo tubuh sian nasa na tinopa. Jala dijoloni saluhut na do ibana, jala salut na ido hot di bagasan ibana. Ai dituntuhon de batado, naing ma maringanan di bagasan ibana sandok hagogok nai. Dohot dohamu akan naholang najolo jala parrohamu sumar hite-hite akka ulaon hajahaton. Asal mamian hamu ojak jala hot di bagasan haporseaon jala soolo meret sian pakirimon nabi negemuna di barita nauli nabi naritahon tu saluhut na nitopa na ditoru di langit ahu Paulus gabe parhaladon ni ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Kor punguan ina.
Marende mahita sian buku ende 466 ayat 3-4. Tindakon ma haporseotai songonna inai tindakon ni dongata sa haporseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di ido ama pargugu na satu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman itu buhon ni si Maria nagabi-gabian sianton di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumau na birnit di pangbungan silatus na mate terpajal do ibadah di haur pinas silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu na manaik tu surgo lohundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargugu na suatu dosa disima ibana paimamulak sogot tu tanoon manguhumi alak na mangulu dohot na mate au porsea diton di paradia celak dong sada huria na badia huria tapani halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihangaluan roh sesudah. Amin. Tabegema vokal grup virtual paduan suara Elviko. Sana
tabegema kor ama. Langit laudotanong makatindad ko sa kami. O Tuhan ng sude pangisi na makatindad ko sangat ni debata. Langit ng hajak-hajangi. Laut sude pulo nai. Sude na mamuji pasangap Jehovah sai pasangap ma Jehovah namano patanon rodi isina sudena sigomgom Jehovah tutu sigomgom sude parlangita dohotano. Langit sa sude nang dohot hajak-hajangi, nang dodi bulan dohot bintang nang madani hari, nang rodi laut nang marhasak na nang sude pulo nape pasangapon Jehovah debata. Nang pesa sude pangisini portibio, ulat magmapado akasungebe nang alogope sude nang nasana anong pasangapon Jehovah debata. Atong aletoniku unang tarlalap bodong ho totong dungo maho tatap na dingin jangi unang say talalap ho dohot maho pasangapon tuhata sangapa Marende Mahita sian bukuende 104 huhut papungu pilihan kantong A dot kantong B. Oh
Kadame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramuti akka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Pentakosta na padual mandita salut na horas. Kadamang dainang tajakom mahata ni debata ima sian buku ni parpesalmen bidu 104 mamukamai sian ayat 24 rodi 35 tatangi homa songono mahatani Tuhatta. Tung nalan situtudo aka jadi-jadian muale Jehovah saluhut nai di pauliho marhite hite hapistaran tunggok jadi-jadian mudo tanoon. Tole lauti na balga jalana lambas di sido rumamang akka guluk-guluk naso habilangan. Binatang akka na met rap dohot akka na balga. Di sido mardalani akka parau. Tole buaya na jinadi homu asa marmeam disi. Saluhut na sida mangaranap tuho. Asa lehonomu si panganon na sida ditikinabi. Molo di leon ho di nasida, di joputi nasida. Molo di patede kota ngamu, butongan nasida di nadinggani. Molo di tabuni on ho buhim, holsoan ma nasida. Di tait ho ma hosa nasida, monding ma nasida, jalamulak nasida, tu orbuk nasida hian. Molo di tongos ho tondim, tartop pa ma nasida, jala di paim baru hodo rupa ni tanoon. Sairo di saling-ling na mahamu liaon ni Jehovah, marlas ni roha ma Jehovah, mida akka jadi-jadian nai. Molo ibana mamereng tanoon, jadi humut talma, di jama akka duluk jadi martimus ma. Ende honomu ma Jehovah saleleng di ngoluku, umpalu parhinaluan maahu, upuji di bataku, saliling adong do peahu. Sai dialomon rohana manian pikiraku, yang guahu, sai marlas niroha doahu, mida Jehovah. Sai siap manian akka pardosa sian tanoon, jala unang adong be, akka parjahat. Puji ma Jehovah, ale todiku, haleluya. Ima sahatna. Kadamang dainang na hinolongan di bagasan Yesus Kristus ditopa marhite todi ni debata diciptakan oleh Roh Tuhan. Ido topik ni Pentakosta na paduaon di mingguta sadarion. Jadi sada jauh-jauh doon turpukon marhite buku parpesalmenon bohado asa sude na tinopa ni debata mamuji Tuhani. Ido na pinasahat ni turpukon. Jadi dakola colma na mamuji debata dohot do duhuti mamuji debata. Ala ni alogo na tinopa ni debata. Boi mamuji-muji mana. Roa logo mar goyang-goyang imana. Do sude kadamang dainang akan atinopa ni debata. Jadi diturpukon disosoi dohita mamuji Tuhani. Ima ala ni panopayonna nagok halongangan di portibion. Jala diarahon turpukon dohita kadamang deinang mamereng haulion di aek di tombak dolok dohot sude natinopa nai. Asa marhitei tapuji ma debata panopa ni portibion. Alani makadamang dainang na hinolongan di bagasan Yesus Kristus moluidok di ayat 24 nakin tung nalan situtudo akka jadi-jadianmu ale Jehovah. Saluhut nai di pauliho marhite hite hapistaran tunggok jadi-jadianmu do tanoon. Kadamang dainang neng doonon ni turpukon
di patuduhon parpesal menondo longang ni rohani nasida. Mereka kagum akan ciptaan Tuhan. Semua ciptaan Tuhan. Ima di pambahenan ni debata namanu paportibion. Dang sai di parohaon parpesal menon haulion. Dohot do kesrasian ni portibion. Di ida mamuse dolok dohot tombak nagok hau na maragami. Jadi di bereng parpesal menon do kadamang deinang tu dolok dohot hau na tubuh didoloki. Jala ditatap nasida tu laut masauli jala gok halongangan na pina tupa na tinopa ni debata. Ido nanaing si idauta di Pentakosta na paduaonon. Alani patut mapujiota Tuhani. Ala ditopa portibion di bagasan haulion na. Dohot halongangan asa sonang parngulu ni sude na di tinopanay. Bitopa debata duhita nang peka nang matua ka mataon nate na 2 tahun tetap do ganteng na si detong. Nang peso marjas do ka perempuanon nate haulion. Dakola na poso akan nauli. Alai dohot do sude uli perempuan. Do sude kabawa dengan ditopa debata. Tidak ada yang kekurangan yang Tuhan ciptakan dari semua yang Dia ciptakan. Ditopa aek namangalehun ngulu dohot halampohon di ngulu ni sude nasa tinopana. Asa sonang jolma na mangului. Jolma na di portibion ditopa do suan-suanan dohot pan-pahanan. Diatur paroni udan dohot las niari songoni nang partaonan manang musim tongdo debata nama jidihoni nama ngaturi adiga ma ro musim panas ro musim ngali do saluhutna. Kadamang dainang na hinolonga di bagasan Yesus Kristus nasa natinopai adong bedo haseana tu parnguluan ni jolma. Anggo dihitao ra ala soadong hauma kita mengatakan mungkin merasa tidak penting hujan. Alai anggo dihutatai rikot doi udan di nasida. Asa hauma nasida gok aek gok haulion bui disuan nasida nasa siswanon. Jadi sikop do sudia kadamang dainang dang adong nahurang. Ay jolma ido marhaurangan. Ditopa ulok asa adong namangalang bagudung. Ay molo magodang hu bagudung segado hauma na di bona pasogit tay. Ditopa debata tombak asa adong inganan ni akababiat gajah masuk ma tuladang dohot huta gaorma parnguluan ni jolma baenoni molo sanga masa songoni. Alani pakorhon ni dosa disegai aturan panopaon. Jadi manusia selalu merusak ekosistem yang sudah Tuhan ciptakan. Tidak ada lagi lingkungan itu menjadi suatu hidup kenyamanan dibuat manusia terkadang. Ala pakorhon ni dosa mai. Dang dia tureho jolma besak ka panopaon ni debata di portibion. Banyak manusia yang tidak peduli lingkungan. Mulutaida di sekitar ni gereja tahun saya sembarangan do dibolokon aka sampah. Apalagi mulu di bagas gereja nian manang di halaman gereja unang mania songoni ati. Gereja buta tapayas tu. Alai buasa ma ikon di bagas gereja ikon gokma aka nasosuman bolokonon. Api aka bagas nabadia dui. Di sekitar ni gereja tahun. Ido nan ido ni turpuk tahun di bagas saudara kadamang deinang.
Ido nanida ni parpesalmen sude denggando na pinopa ni debata. Dang adong naso denggan na tinopa ni debata. Ala jolma ido na manegai na asa na tinopa ni debata. Ulido sude. Sangap dibain debata sude nasa tinopana. Dang adong hahurangan. Nanggo otik pe dang adong hahurangan. Sia nasa na tinopa ni debata. Alai gabe dihurangi jolma ido haulion na tinopa ni debata. Ala nima kadamang dainang saluhut nai ala pakor honido sani jol namai. Disegai jolma portibion. Gabe marsik korma parnguluan ni aka na mangulu. Jadi kita sendirinya sebenarnya amanginang yang membuat kita susah dalam kehidupan kita. Ala ulido sudah ditopa debata. Sudah nasa aliran air drainase bolong do sudah isi sampah. Banjir mak sumpat mak alai tong do jolmaido manaon. Alai segorang do marsi salah-salahan jolmaon. On matusan ala ni huranganon inna. Dangadong na hurang ala ni muba marohata bohama nasanet nopane debata ulido hape ikon paula kota do asa tuna haulion namusi akadamang dainang. Alamo kuson ni jolma dirasun dekke diaik dibain batangaik gabe jamban hona rasun jolma na marhasiakon aiki. Jadi sebenarnya jolmai do na marsialangan marsibunuan marhite parhitia nasan etnopan di bata. Molo aiki aik sungai aik lauki adong do na mamakai ale molo sembarangan do jolmai mambolokon limbah ima gabe jolma do na hasusaan. Kadamang denang huriana henolongan di bagasan Yesus Kristus ulau ni jolma sasitong na marhite turpukon di Pentakosta na paduanon mengulama jolmai. Manusia itu harus mengembalikan kembali ekosistem lingkungan yang bersih, yang ramah. Ido unok-unok ni turpukon. Bohado ita mabahin muse songon haulion na tinopane debata. Lingkungan ni hita jolma parsaorata hita jolma bohado asa denggan parsaorani haulioma jala ima dalata pasangapon debata alamar sangap do debata di namanopai alani ulau ni hita dua kadamang deinang lahu mangula mengusahakan kembali bagaimana Tuhan mulanya menciptakan semuanya adalah baik, tidak ada yang tidak baik. Marhite namangula hita di portibion di sarihon debata do hita jolma saluhut. Marhite di patuduhon ia jolma ima makhluk kerja do sasitongna. Dang uhum ni debata namangula di jolma sasitongna. Alai ikon gabe makhluk na kerja do hita. Manusia-manusia yang kerja untuk memperbaiki semua yang Tuhan ciptakan dengan keindahannya, alamnya bestari. Dang nalaho kerja manegai portibion hita kadamang deinang. Ido apala na pinangido ni turpukon. Molotung di topa debata jolma asa mangulado jolmai. Ai debata pe torus do mangula dak kia sok dak kia mudum dak kia masohot debata buktina toktong di lehot debata hita hai pason haulion dengan bahasa ya do tapahu soru-soru ya kadamang deinang. Pernahkah kita memikirkan semua itu manang dohonot tado nga kewajiban ni debata tu hatai manang itu dohonot ta ido umpah dak parduli hita di ngulut tahun. Jut do rajol masongoni ate. Besok siang
Roma mata niari ulau ni dibatadui inahita manugut Roma muse halap pohon niari dohok borngin manang dibagasa rohat tai kadamang dai nangete ai ngaulau ni dibatai sehingga kita tidak mengerti apa arti itu siang, apa arti itu pagi, apa arti itu malam. Holan nama mul songonido hira alu gunaso marlapatan ngoluni jolmai marminggu marminggu sae iulahuma Senin Sabtu Sabtu mardosa marminggu musik takku moto manangido salilingon pangatusyota alai marhite turpukon dangi akadamang tenang alaya samarhamu baudo marhai baruodo so dia mahaulio natinopane debata sudi nasana tinopane debata dangadong hahurangan natinopane debata mariti dipatuduhon ia jolmai makhluk kerja nakinate jala dang uhumon ni debatabi namangulu disude natinopane jolma disude na tinopane debata jolma na tinopane debata do sude asing ni jolma iko mangula ma ibana di bagasan debata asa terus mangula ala ni makadamang denang di pabangkit debata jolmai gabe penata usaha jadi di pabangkit debata do hita jolma sude gabe penata usaha menata sude haulion paulak komuse haulion na tinopane debata manang di dokma tong hita do manajer ni Fortibion asa bertanggung jawab mahita dinasa penataani disude tugas-tugas tanggung jawab ni hita laho memperindah asa uli muse mulak songo dia ma somalna songo dia mata bereng haulion nasana tinopan di bata tugas ni hita doi kadamang denang tugas ni jol madui hita sebagai makhluk yang tertinggi makhluk na tinopan di bata mardosa pe hita gabe diaid do hita gabe iana konna disesa do sudia kadosata jadi ikon gabe tugas tadui akka halak Kristen na persia di Yesus Kristus tuatai paulak komuse haulion nasana tinopane debata nang pe dilehon debata kadamang denang kebebasan tu jolma laho mengelola Fortibion gabe penata usaha mana manajer ni Fortibion alai dipangido do hauduhon ni hita jolma dipangido debata hauduhon ima bohado hita uduk di bagasan parsaora dohot debata bohado hita asa uduk di sude hata ni debata ala di toru ni waso ni debata do hita saluhutna Tuhan lebih berkuasa Tuhan lebih bisa memanage semua manusia marhite ima toddi parbadiai kadamang teinang atong mangula mate todi parbadiai bekerjalah Roh Kudus itu dalam tubuh kita dalam daging kita unang gabe roh sibuk kita unang mangusade hita tu pikirata daging ta ngulu taon ala ikko mangusade do hita jala di bagasan todi ni debata mahita ido naikon ulaonota kadamang deinang kita harus bekerja dalam setiap pekerjaan kita yang bermacam-macam berbeda-beda dari sudut pandang dari jauhnya pandangan kita harus Roh Kudus yang kita bebaskan untuk mengerjakan kita nang pedilehon debata kebebasan tu jolma mengelola Fortibion alai dipangido debatas yang hita hauduhon asa di penata usaha ni nagabe manajer ni Fortibion hita denggamuse tapaulak Fortibion songon haulion na parjolo na tinopan di debata ikong gabe panguluyo do hita kadamang denang di namangulahon kebebasan ni lapatan na penuh tanggung jawablah kita manusia dalam setiap
perbuatan kita, dalam setiap gerak-gerik kita. Ditikilah mangulaon aka ulota, ditikilah mangulaon sudi aka aktivitas tabi namaragami. Marsangap ma debata. Amin martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Sela toktong di palaso hami Tuhan marpungu di bagas joromon. Ima di Pentakosta na padua non Tuhan di bagas sedarion. Di pestaon Tuhan marlas ni roha ami. Sela toktong asidot holong roham pandungan nemu di hami. Na toktong ho Tuhan manggum-gumi hami. Pada usia kami aka parmaraan. Na mangan hai pasot di hami salut na Tuhan. Atong Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Upasa tayo Tuhan saluhut na ngolu namion. Sadarion sugut ng seling liling na. Asa to dimima Tuhan na mangula di daging ng pamatang nami. Asa unang mangusad di hami Tuhan tu sibuk dohot daging nami. Alay, paehe, babangkit mahami Tuhan. Lau paulakon haulion nasa na itinopami Tuhan. Asa margogo hami sebagai penata usaha, manajer ni portivion Tuhan. Lau mangulaon salut aka ulaumu Tuhan. Asa di bagasan hau do mahami Tuhan. Laho mangulahoni. Asa marsang pototong jala marmulia maho Tuhan. Dio mbason sadarion nang saling liling na. Di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Upasa tayo ma Tuhan tangyang namion. Mangasaon Kristus Yesus Tuhan nami martangyang hami Tuho. Amin. Marindi maita basta pasa mapiliata. Tatangnya koma peliata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo harurwani saluhut silehon lehon na dinggan do nasa uribasa nama uliutus upasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho
sai jalo mai gabe uap na usus di jolom. Pasu mai jalara moti asahu parhase yang hami pilianon. Patimbul hon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Muhai marohanami marhite-hite tondim. Asalamu tanda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Kijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajomu, saya saut malomon roham di Banu Tongon songona di Banua Kijang, leon matuhami sararion hangulua siapari, saya sama dos nami songong panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togen tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diremoti Tuhan de batama ho, disondak kon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho, didopak kon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homadamina tu todi munabi. Amin.